The other day, I try nga nag-visit basit di marketplace di Facebook. And ada iti may nga klase iti flower nga nang tilo iti matak. Inaristo na tani kung nakat unusual mat dating sabong and nag-dati nang i-post nga dito ikat ilaklak na dati seeds na. I got curious kung nakat hamat siguro nga dakos nga padasan nga tistingak man no kala nga imula dita. Tapno ada mo ti baro nga mula dito i Arubayan. Nagkultura ti strawberry nagkultura iti dati klase nga seeds nga dito and panpanuntok dati nga seeds kat I've learned something. Nakaadala kiti banag nga never nga hapon na awatan kung nakla-clarify pa iti kapapananay iti panagbiag tayo iti app. Aging ka na ti seeds kat haan nga may mula. May dulin dyan iti daga, masibugan, kaya mainitan, haan nga mabutak di covering na dyan seeds nga dihay. No, datalang di seeds, datalang nga to iti air, kat awan iti chimpu nga maidulin di suna, kaya masibugan, kaya mainitan, kat awan ti panakabutak na nga rumor iti barunga klase iti mula. And that is the very point nga ibagbaga ni Apo Dios concerning iti maysa nga tao ngayon mawat kini Kristo Jesus nga manubod kung mga salakan. That is the very object nga lesson di Romans chapter 6 verse 3 nga kunana apay hanyo kani nga mo nga nabautisaran tayo kini Kristo Jesus nga kada tayo nga nabautisaran kini Kristo Jesus ket nabautisaran tayo mo titi panakatay na. Therefore we are buried with him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we should also walk in newness of life. Dahil iti explanation nga makita nga kalakan tapno maawatan tayo, iti panakaikali tayo. Kat nasawon di bautisar, panakailumlum tayo, panakaingayon tayo kini Kristo Jesus. So tiket nga sawon, to be immersed, to be under, to be completely nga adda ka kini Kristo Jesus. Han nga mabutak jay seeds nga dijay no dalang jay nga to iti lamisan. Mabutak dijay no ada isuna iyan iti daga ken masibugan di suna ket babaan jay moisture jay danom ken babaan jay init nga mang-init day butaken na jay covering na jay seeds and ti resulta na dijay it will produce a new life. A new life from that seed. Nga da jay unag jay seed nga diay. Jay cover jay seed nga diay kat iladawan na iti ko na tayo nga basol. Jay basol tayo. Nga isu timang uyos kada tayo iti impyerno. Nga isu iti rason nga ating nga kagura da tayo ni Jesu Kristo. Kan isu tinang isina kada tayo iti Dios. Nga deta basol nga deta awan pulos ti rason nga akseptaran da tayo ti sangwanan ti Dios. Awan pulos ti napintas nga aramidan tayo ti sangwanan iti Dios. Gapus jay basol nga nang babalkot iti biyag tayo. Ngam iti maysa nga pagyamanan tayo ket daytoy jay daga, jay danom, kun jay init. Jay daga ket iladawan na iti pamati tayo kini Kristo Jesus. Jay danum ket iladawan na iti ibanghilyo ken uray jay init nga diay. Iladawan na iti ibanghilyo, iladawan na iti sao iti apo nga isu iti mang iti moisture jay daga. Tapno jay seed nga dijay ket mabutak jay covering na and it will produce a new life. Aging gana ti maysa nga tao ket haan ngagpaituray han ngagpakumbaba ti sangwanan iti Dios han ngagpaituray nga anayon na ti ibanghilyo ni Kristo Jesus kasla ti daga naidulin isuna jay inaramid ni Kristo Jesus di krus iti Kalbaryo ti maysa nga tao awan ti panakaisalakan. Masapul maidulin ka and that is baba ni ti pamatim kini Kristo Jesus mapasamak lang di jay nga awan tayo man di jay chimpo di panakatay ni Kristo Jesus and but by faith it is as if adda ka nga in karo ni Kristo Jesus ti basol mo
by the faith that you have expressed kanya na tatangat simpo. Iso nga idinatay ni Kristo Jesus. Iti panunot ni Kristo Jesus ket anya nga ta dangat at imawat kanyak diti aramidak nga daytoy. But rather idi chimpo nga natay ni Kristo Jesus. He fully understands na dadagiti certain individuals nga insagana ni Apo Diyos. Nga insagana ni Apo Diyos usto nga tsimpuna, usto nga aldaw na, usto nga bersikulo nga mangtignay, usto nga ministro kung sitwasyon iti biyag. Insagana na. Ngayon nga tsimpo. Katagpasakop da, burakan ni Apo iti puso da, agpaituray da iti Ebanghelyo ni Kristo Jesus. Isagana ni Apo Diyos ti puso kong panunod da. Nagpasakop da jay naraming ni Kristo Jesus to be immersed on what Christ had done on the cross. There are specific people na insagana ni Apo Diyos. And kung na iti sa ti Apo, in His perfect time, they will be saved. They will produce a new life. And that is the life of God in the soul. Iti maysa nga managbasbaso nga tao. Isu nga nabalbaliwan iti biyag ti tao. Tada iti baru nga biyag, nga rimswa, nga rimwar iti biyag na. That is the life of God. Namhaan nga rumwar dila. Nuhaan nga naidulin jay seed, ijay ground. Haan nga nagpasakop isuna tinaramin ni Kristo Jesus. Ijay Ebanghelyo. The water is also very important. The same as the sun. Di water nga di ay ini na yadin na betakan na runutan na di kalub di seed. Di init nga di ay baban iti certain nga pudot na betakan na agbalbaling nga crispy di seed nga di ay di jay iti mangiladawan iti Ebanghelyo iti Dios nga ususaran iti Santo Espiritu nga mangkonbiktar kung konbiktaran na ti puso ti maysa nga tao nga di maysa nga tao nga nagpaituray kini Kristo Jesus nga da kini Kristo Jesus betakan na dagay basol ikaton na di appetite nga nang babalkot iti basol ikaton na di interest ikatan na jay kuna tayong tarigagay nga agbasbaso lang ikan na iti baro betakan na di ay konbiktaran na ti puso ti tao nga ingana di chimpo katag crack di seed and di tao nga nagpasakop kini Kristo Jesus jay biyag ni Kristo rumwar jay seed nga di biyag nga di iso nga dati makita ti panagbalbaliw ti maysa ngayon mawat kini Kristo Jesus nga manubot kan mangisalakan. Dijay ti kapapanana iti panakatay tayo kini Kristo. Di panagpasakop tayo jay naramin ni Kristo Jesus. Babaan jay panakaidulin tayo, panakaikali tayo kini Kristo Jesus. Babaan ti pamati. Aday ti biyag. Biyag nga nagtao iti panangkonbiktar iti danom iti sauti Apo kan iti init iti sauti Apo ti Ebanghelyo. Nga detay ti bunga ti Santo Espiritu nga agbunga iti baro nga biyag nga DJ nga biyag nga magabu ti Dios. So that illustration, hoping you will learn something nga nakita tayo ay kasjay gayam ti panakatay kini Kristo Jesus. Nga kada tayo ngayon mawat apay nga dati panagbalbaliw na han nga mabaling kunang maawan panagbalbaliw na tanabutak di cover iti basol iti biyag tayo kataday ti baro nga biyag nga makitam ti baro nga biyag ti baro nga interes baro nga tarigagay baro nga panagtarigagay iti nagyusan nga banag panagtarigagay nga amuon iti Dios panagtarigagay nga agbiag iti Dios nga dijay iti ebidensya nga dani Hesus Kristo Jesus kanya isong eksaminan nga kanahin ti pamati ada kadi kanyam jay biyag niya nabutak ka rin iti Ebanghelyo, iti danom, kan iti init, iti baso mo. Mapasama ko lang di jay, lada ka nga naidulin kan Kristo Jesus. Haan nga ti relihiyon, haan nga ti reform, haan nga ti rehab, ti kasapulan ti tao nga mabalbaliwan, ti kasapulan ti tao, kat iti panakaito iti Dios, iti baro nga biyag kanya na, baban, iti panangkonbiktar, kan panagpasakop ti tao,
jay naramid ni Kristo Jesus di krus ti Kalbaryo. Sapay kumakapsat, taawatom ni Kristo Jesus, talkom jay naramid na, taging ganahan nga sincero di jay, awan ti pudpudno nga biyag di Diyos nga agturay kanyang. Ano matinmawat na mapay nga mo panagbalbaliw da. Gapusta dahito tinagkurangan tayo. Malpas nga awatom ni Kristo Jesus na ibilin kada tayo. Nga eksaminan tayo man no naala tayo di biyag agnanayon. Ti halos may bagbaga kada tayo. Hangkan nga agdoubt. Basta inawat mo ha nga mabalin. Isungan ko na ni Pablo nga examinan iti pamatin whether you are in the faith. Make sure that your election is sure kung na Apostol Pablo. Kahit nangasawan, kung na mo inawat mo ni Kristo Jesus, iksaminam ti presensya iti biyag nga agnanayon, ti biyag iti Diyos, tinabalbaliwan nga biyag, no nagunod mo diay. Tadi jay ti pamanaknak, nga pudpudno, nga inawat mo isuna nga manubot ka mo isarakan mo. Nagaduti ko na dangin mawat, nung nagsublida ti basol. Ipakita na lang nga handa pudpudno, nga naputak iti basol iti biyag da. Kan handa nga nagpaturay iti naramid ni Kristo Jesus, kan handa nga naloom ti panang konbiktar ti Santo Espiritu, nga handa nga naisalakan. So God bless kapsat. Iapo ti mga itisirib iti baro nga lesson nga nadaw tayo iti nagsama.